Сергей Матвеев, Пётр Захаров, Муш Нади, Лариса Орехова. Та авторъёс асьсэос писательёс. Берыктон уж соос понна хобби луэ. Ӵемысь ӟеч гожъяськись со ӟеч берыктӥсь. Кылсярысь, Татьяна Черновалэн кылбур берыкъямъёсыз усто пӧрмо. Эскере Марина Цветаеваез берыкъямъёссэ. Малы ке шуоно, со ачиз кылбурчи. Ӵем луылэ тазьы но: усто кылбур берыкъясь ачиз одно ик усто кылбурчи луыны кулэ ӧвӧл. Со луыны кулэ ӟеч кылчи, филолог. Берыктэм ужъёслэсь лыдзэс учконо ке, та удыслы трос саклык висъяз «Удмурт пен-клуб». Котькуд альманахаз берыктэм ужъёс пото. Вот мон юри тӥледлы вайи. Тани таӵе тани альманах, со татын но котьку луылэ, но кӧня ке потӥз ни, витьлэсь тросгес потӥз ни, 2008-тӥ арысен со потэ. Пен-клублэн бурдэз улын трос поттамын эстон, финн кылысь берыктэм литература, озьы ик мукет кунгожсьӧр литература, но жаляса верано, тросэз ужъёс ӟуч кылысь берыктэмын. То есть, шуом, кыӵе ке но англи гожъяськись, но со малы ке но берыктэмын ӟуч кылысь. Мынам малпамея, берыктӥсь одно ик оригиналлэн кылысьтыз берыкъяны кулэ. Газетэ яралоз, дыр, кыкетӥ кылысь берыктэм уж, нош литературной журналэ уз. Та ужпум борды пӧкъяськиз «Кенеш» журнал. Тодӥськоды, туэ журналэн ялэм литература ӵошатсконэ эскерыны басьтозы удмурт кылысь ӟуч кылэ берыктэм произведениосты но. Тужгес быгатӥсез утоз 20 000 манет. Та асьмелэн пичи вормонмы. Озьы ке но, мукет кылъёсысь удмурт кылэ берыктон сыӵе ик кулэ луись, йӧнбуро, важной практика. Со паськытатэ кылмес, палэнысь литератураосты пушказ бичаса, выль кужым, гожъяськон импульс басьтэ. Нош мукет кылысь берыктэм ужъёсты дунъяны туж секыт. Мар пӧрмиз, адӟыны быгатӥськом, нош оригиналзэ ӵемысь ум тодӥське, ӵошатыны луонлык ӧвӧл. Со понна «Кенеш» журнал удмурт кылэ берыктон номинацилэсь куштӥськиз. Туж жаль. Вот озьы мыным ӵапак валэктӥзы, малы та номинация ӧвӧл. Но мон оскисько, азьланяз та ужпумез сэрттыны-пертчыны луоз, ӧтьыны луэ, дыр, кунгожсьӧр кылъёсты тодӥсь ӧнерчиосты, огазе ужаса та номинациез улӟытыны. Ну, шуом, тани финн кылысь удмурт кылэ Юсси Юттемен яке мукет кыӵе ке но, мукет палэнысь кылэз тодӥсь адямиен. Конечно, берыктӥсьлэсь ужзэ кылбурчилэсь я прозаиклэсь ужзэ сямен рос-прос эскероно, дунъет сётыны быгатоно. Тотальной пофигизм сэрен отын-татын жуг-жаг берыкъямъёс пумисько. Лыдӟись кияз книга кутэ но, текстэз уг ке вала, со книгаез палэнтэ. Сое со уз ни лыдӟы, соин ик валтӥсез со лыдӟонлэн индексэз. Берыктэм ужез лыдӟем потэ ке, озьыен со пӧрмиз. Берпуметӥ инвожолэн альманахаз потэмын Даниэль Дефолэн «Робинзон Крузо» романэз. Мон сое лыдӟи, тани со. Со туж зӧк и альманахлэсь, ну вот, ӝынызлэсь тросгес басьтэ инты. Паймоно кадь, да, даже вот ӧз жалялэ бумагазэс, поттӥзы сыӵе бадӟым произведениез. Берыктэмын со Аркадий Клабуковен. Та ужлэн кык минусэз вань. Произведение берыктэмын ӟуч кылысь, и оригиналэз луэ Корней Чуковскийлэн ӟуч кылын вакчиятыса мадемез. Тае мон тодӥсько, малы ке шуоно, мон тодӥсько, та книга потэмын издательствоын, эшшо соку удмурт уд книга со вал дыр ай, 50-тӥ аръёсын. Но вот жаляса верано, журналын та сярысь пал кыл но верамын ӧвӧл, то есть верамын ӧвӧл источникез, да, кытысь басьтэмын та текст, мае со берыктэмын. Гожтэмын ӧвӧл, кыӵе книгаысь басьтэмын, берыктэмын, и всё равно тӥни та берыктонлэн этикаез сӧрон кадь луэ ни, мон понна. Но мон шумпотӥсько, пусъемын, текст печатлаське тупатъятэк шуыса. И вот тунсыко, да, эскерыны именно кызьы Багай Аркаш берыктӥз, и оло со вакытысь гожъяськон орфографиез эскерыны. Вот, та тунсыко луоз кыллэсь кутӥськемзэ эскерисьёслы, социолингвистъёслы, шуом. Ну вот, кылсярысь, таӵе интыос пумисько берыктоназ. Мынам выль господинэ, разбойникъёслэн суднозылэн капитанэз, монэ ас бордаз кельтӥз бере, мон оскыса улӥ, Нош ик грабить карыны мыныкузы, со монэ но ас сьӧраз басьтоз шуыса. Мон юн оскыса улӥ, куке но сое кыӵе ке испанской яке португальской военной корабль кутоз но соку монэ берен эрике поттозы. Яке тани нырысетӥ предложение. Туж пичи дырысеным ик мон дунне вылысь мореез кадь номыре ӧй яратылы. Туж мусо кылӥське. Кыл куэтын туж трос ӟуч кылъёс пумисько. Нырысетӥ веранын ик мореез кадь номыре ӧй яратылы. Со вакытэ ик татын пумиське зарезь кыл. Нош автор та кылэз синоним чотын гинэ кутэ абзац пумын со. То есть мореез ньыль пол кутӥз, зарезез ог пол, шуом. Но, видимо, укыр трос медам кылӥськы шуыса, со море кыл. Озьыен, со зарезь кылэз тодэ вал ини. Ну вот, тӥни та факт герӟаськемын совето кыл политикаен, малы ке шуоно 50-тӥ аръёсы интернационализмъёсты уже кутоно вал. И вот со 20-тӥ аръёсы малпам выль кылъёслэсь куштӥськоно вал шуыса валаськом. Озьы ке но, та берыктэм туж усто шуыса пусйыны кулэ. Произведениез 2018-тӥ арын но лыдӟыны капчи но тунсыко. Малы ке шуоно, берыктонлэн инъетэз со ӟеч синтаксис. Вот, пожалуйста, примите к вниманию, да? Кыллэн радлыкез тӥяськемын ке, лыдӟыны туж шуг. Вот, лыдӟонлэн индексэз улэ ваське. Вот та произведение ӟеч берыктэмын, сое капчи луэ лыдӟыны. Вот, та бадӟым шуг-секыт, вот, синтаксис тӥяськон, и герӟаськемын со, вот, луэ ни, та проблема, со герӟаськемын берыктӥсьёслэн ӧвӧлэнызы, кылэз тодӥсь егитъёс кулэсмо туннэ нуналлы. И удмурт кылын вольыт вераськисьёс, эшшо ик вольыт гожъяськисьёс туж ӧжыт. И соос пӧлын берыкъясьёс чиньыен лыдъямон. И вань мукетыз но нюанс. Со гожъяськон стилен герӟаськем ужпумъёс. Туала кунгож сьӧр литература туж эрико шуыны луэ, со удмурт кыллэн но литературалэн кабъёсаз котьку ик уг тэры. Чылкак валантэм, кызьы берыкъяно венгер яке эстон постмодерн литератураез, кылсярысь. Вот венгер литератураын ик, шуом, вань отын сыӵе Эстерхази но, Надаш кадь гожъяськисьёс, и предложениос одӥг-кык бам кузьда луыны быгато. Шонер-а луоз, ми соосты сӧрыса, юдыса берыктӥм ке? И берыктӥсь лыдӟись сярысь сюлмаське, но со вакытэ ик со авторлэсь малпанзэ тӥяны быгатэ. И мар кароно сыӵе дыръя? Вот, берыктӥсь азе нравственной юан пуксе. Ӟуч кылэ берыктон сям сярысь верано ке, со нимаське традиция одомашнивания. Ӟуч кыл туж уг чида мурт кыллэсь шӧмзэ, ну, наверно, котькуд кыл сямен ик, зэмзэ вераса. Ӟуч текст луыны кулэ вольыт, лайкыт, именно ӟуч сямен со кулэ чузъяськыны, всё-таки ӟуч литературалэн традициез туж бадӟым ини, да, вань туж ӟеч ӟуч литература, вань маин ӵошатыны. Вот та сярысь верало тросэз классикаез берыкъясьёс, вот, кылсярысь, Нора Галь яке Нина Демурова. Кин вот англи кылысь берыкъямын бадӟым литератураез. Ну, 2000-тӥ аръёсы тӥни та ӟуч литератураез берыктон сям но воштӥськиз ини, и кылдо выль берыкъян манеръёс. И куд-ог берыкъясьёс тыршо иностранной кыллэсь мылкыдзэ, вот со иностранной малпаськон сямлэсь инъетсэ кельтыны. И та пумысен вот зол пуромонъёс, вераськонъёс али вань Москваын, вот, выль берыкъянъёс пото, вань кыӵе ке но сыӵе хрестоматийной берыкъянъёс, и вань ини выль берыкъянъёс, и куддыръя сыӵе скандалъёс луо, литературной скандалъёс. Вот куддыр сыӵе берыктон пӧрме, а куддыр вот уг. И берыктӥсьлэн вылӥ быгатонлыкез луыны кулэ нырысь ик. Лыдӟись но таӵеезлы дась луыны кулэ. Вот удмурт литератураын, кылсярысь, тазьы Муш Нади ужа. Вот со туж туала текстъёсын ужа, и амалтэк, конечно, со азе сыӵе юан пуксе. А вот солэсь берыкъянъёссэ действительно куддыр туж шуг лыдӟыны. Ну, кылсярысь, тӥни та альманахын ик, антологиын. Тани мон лыдӟо тӥледлы Муш Надилэсь эстон кылысь берыктэм пичи сыӵе гожтэмзэ. Ну, со арвовалтон. Со ведь одӥг предложениен гожтэмын, соин ик, ну вот, озьы ик лыдӟо. Луэ сыӵе дыр, пушкад кисьтӥсько кадь кыдёкысь малпанъёс, берыкто тынэсьтыд малпан ӧрдэ, кӧня калыкен тон герӟаськиськод, капчи бурдъёс вылын дырез но, интыез но вормиськод. Тонэн вераськисьёс артэ-а уло, оло Латин Америкаын, оло соос гоноесь но куинетӥ даурын улэмъёс. Озьы ке но, сыӵе чебересь но тыныд матынысь соос, оло соин ик та нуналъёсын, кык адямиосын тырмытэм нуналъёсын, тон одно ик улыны кулэ, валаны, тон шӧдӥськод сое ик, мае шӧдо дуннелэн мукет пумъёсаз тынэсьтыд азьло но, тон бере но, соку тон выльысь валаськод, малы кулэ на тон, номыр выльзэ малпаны уг луы ни ке, уго малпанлэн пумыз уг ке луы, тон ялан утчаськод солэсь пыдэссэ, валэктӥськод котькудзэ вамыштэ, кытын аспӧртэмлыкед, кытын улонлэн кутсконэз, кудзэ тон ас пушкысьтыд лэзид, со мукет мугор мед луоз шуыса. Утчаськод, кытын со пияно карись кыл, малпаськод выль дуннеосты, оскиськод вӧтъёсыдлы но, кылемед отчы тынад уг поты, потӥз ке но, ӧй быгатысалыд, соин ик тон выльысь утчаськод, кытын тынад пушкысьтыд со аспӧртэмлыкоез, кудзэ тон пырыосын кылдытӥськод, оскиськод дуннеез паймытыны быгатэмедлы, малы со ваньмыз кулэ тыныд, калык но история, одӥг люк, паймымон вольыт люк ке луэ, малы та дуннеын тон? Нош ик ноку лэсьтонтэм комбинация, соин ик тон шуиськод аслыд: шедьты сое аслэсьтыд интыдэ, сое, мар лэсьтон мӧзмиськод, шедьты со ӝандэ, дырдэ, тырмыты нульдэ, малы ке шуоно, али номыр но ӧвӧл ук, тон али интыын но дырын огшоры вӧлмиськод, тон вошъяськись но ачиз ветлӥсь лыдпус, тон оскиськод, тонэ нокин уг адӟы шуыса, бен соос асэнызы быремын, но вуиз ини тодонлы дыр, тыныд котьмарлы ик тупась, уг тодӥськы кавычкаосын шуэмед пожаськоз одӥг шокчемен, чилектозы пӧртэм пала кошкись сиос, тон шумпотыны кутскиськод ни, серекъямед но потэ, малы ке шуоно тон тодӥськод, талэсь возиськемед тынад уз луы, вань со, мар ке но, со чиля, зэмзэ но огпол пальма вылысь усёз ни со ваньзэ тодэмед сярысь шӧдон. Одӥг веран. Ну, постмодерн литература. Кызьы асьтэос шӧдӥськоды, да, текстэз туж секыт валаны, шуэ, кылын, а лыдӟыны но со капчигес ӧвӧл, честно верасько. Ну вот, луэ сыӵе дыр пушкад, дыр со висъямын запятойёсын. Нырысетӥ чурын ик инверсия татын, карон кыл веранлэн кутсконаз ик сылэ. Ну вот, удмурт кылэз утисьёс котьку шуо, удмурт кылын карон кыл пуксе веранлэн пумаз, «Кенеш» журналъёсысь тӥледлы шуозы. Ну вот, тӥни таӵе берыкъямъёсын уд валаськы, мар карыны. Всё-таки вот яке одомашнивание сямез кутоно уже, санэ басьтоно, и соку тӥни тае кызьы ке но яке люконо люкетъёслы, яке ӧвӧл, ар вовалтонлэн тазьы гожтэмын ке вал, озьы но озьы кельтоно, мукет сямен уг яра, да? Всё-таки туж секыт таӵе ужпумез сэрттыны-пертчыны. Ну, Мушнадилэн ӟеч берыкъямъёсыз пӧлын, ну вот солэн вань ӟеч берыкъямъёсыз, мон малпасько, уг яра курланы, со милям сыӵе ӟечок. А вот мон ушъясько Индрековлэсь трактатсэ, со нимаське «Удмуртлыклэн улон кужмыз сярысь», поттэмын со 2012-тӥ арын «Инвожо» издательствоын. Малы мыным со кельше, малы ке шуоно, со быдэсак удмуртомемын, но удмурт улонлэсь туссэ кырмыны быгатӥз ка. Вот эстон кылын гожтэм уж, но ведь со эстон калык сярысь, и вот татын но юан, со эстон калык сярысь кулэ вал берыктыны, яке удмурт калык сярысь. И Надя быръиз сыӵе вариант, со всё-таки удмурт калык сярысь сое берыктэ, и солэн пӧрмиз. И тани кутсконаз ик татын, азькылаз сӥземын перепечлы, табаньлы, ӝожонлы но пельняньлы. Вот валамон, эстон версиын, конечно, со мукет вообще луысал сиёнъёс. Но бен тӥни татын тани, опять-таки, синтаксисэз но туж туала, шуом ни, но кызьы ке но всё-таки капчи. Возможно, пьеса кадьгес со мынэ ни, татын тани вакчи, вакчи веранъёс, соин ик озьы пӧрмем. Ну, яке мукетыз ужез тоже Надилэн берыктэмез, со Марья Кангролэн «Нош Удмуртиын» кылбурез. И оригиналын, конечно, Марья Кангро Эстония сярысь вераське, кызьы палэнысь Европаысь калыкъёс Эстония шоры вылтӥ учко. Мон тӥледлы дэмласько али кылзыны та кырӟанэз. Со со пыремын вал «Пузкар» киное, нимаське нош Удмуртиын, но оригиналаз со Эстония сярысь. Кылоды дыр, мед кылоды. Кӧня ке кылозы.